Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Aroy at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras, kastamot ten dagiti mang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan man ang itinagan Aroy at taga Nueva Ecija. Agmay may saak nga anak manang ngam ulila akon iti ina. Diyakon nakita ti inak tapimusay apaman nga impas nga inak. Datatang ken lolak laengen tinadakkelak akad kaduak iti balay mi. Mangup-opisina ti amak ket saan a panaglastog kabaelan na nga ipaay amin akasapulan mi. Ngem adayo tirik na kanyak ni tatang ko. No bilang mapagasatan mo't amapili ang maidrama to'y padas ko, kayat ko arogyan ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti elementarya. Adda akon lola, agmano ak? Kasya na ka ti Diyos apok. Kumusta nga iti panagadal mo? Nasayat mo't lola. Da kayo ngay, kumusta tinagmalamakadayo dito'y balay? Mayat apok. Ay imay itay ninida dito'y balay. Imay nakis istorya. Asin na anida apong? Diyay ngay karuba tayo di talaod. Ni ngay antim anida.
Gayam, di kanayon nga umay mangyig iti kompormi dito'y balay. Nakasingsingpot dayjay, saan ka di, Lola? Wen apok, saan na makaliplipat dayjay. Kanayon nga da umay na ito dito ibalay. Nang runa no adapasken iti balay da. Nasingpot kayo mo't ngamin, Lola. Iso kaya't na kayo mo't nantinida. Uray si kamot apok. Tunggal umay dito'y, kanayon na kaadamdamagan. No kumusta ka kanaw? Bayan nyo, Lola. Tama pa anak to agyaman kadagitit itod na kada tayo. Rumbang laeng apok, takababain. Kanayon nga da itod na, tunggal umay dito'y balay. Narabian ka manen asimangpot nante. Sapay nakainom ka manen. Pasensya kayo, nanang. Nag-awis nga min may sa akaw po sinaakal pasanti trabaho me. Nangan ka ka din. Nalpasan, nanang. Konforme akin kinan mi. Kabayatan niya giinom kaming agkakaopisinaan. Sa bagay, Sabado inton bigat. Awan trabaho yaw. Isa mabalinlat amaladaw ka makareeng. Pod na dayta, nanang. Nasaya at ma, tapno ba'y pasyar mo mat ni Roy. Nabayagan na pagpadaanan dayta di anak mo. Awan panawon ko di pasyar-pasyar, nanang. Amoy mo't dayta. Apay, anak ko. Agingga ka di ita. Kat di mo pa'y lanalipatan tinapasabak iti day di Lydia. Nabayagan na pimbusay day di asawam. Diyay laangan anak yu tinabati. Iso ko mga run ti pangibukbukam iti panawon mo. Makitan to, nanang. No, awan ti asikasukin ton biga. Alagid din, in kaya ginanantan eh. Rabi una yan. Siya kung di makamamangidap to iti silaw. Napuyatan kayo manen. Loto ya pamigatan tayo, Lola. Ay, siyempre mo't aapok. Kakaiso na nga awan sa rekyo ita nga agama. Iso masapul nga agbusog kayo. Aywan gayam, Sabado ita. Lola, anya ka din nga oras sa simangpot ni tatang iti Rabi. Jakon na uray, tagtuglipak una yan. Rabiin, idi simangpot apok. Ada kanupay na panan na. Nakainom ka di manan, Lola? Ay katkas iti sigod aapok. At dapay ay nagbaliwan na. Ay, apay nga tatong galagawid ni tatang kat nakainom, Lola. Ang mga na niya ti mapasamak ken kuana, gapoy ti kaiinom na iti arak. Nagtangkan mat ngamin ti ulo na apok. Naminado binagaak ngam dinak mo ti kaskasaw. Kan apay ano adda dito balay. Dinak pa'y kasarita. Ha? Kada awan sir ko iti pagkadalan, kan awan trabaho na ti panagranami dito balay. Dinak pa'y kasarita ni tatang. Ay, kwa, apo. Di mo latan ikaskaso di amam. Amang ano adula ti pakakumikuman na. Nga ta, Lola? Wen, Roy. Iso adi mo latan pampanunutan ti kas di mapaspasamak. Amumutan na po, numangup opisina ka, ado ti pakakumikumam, ado tinas ka na panunutem. Iso siguro akas jay amam. Lola, sa bagay. Ay, amo yun, Lola. Pakaragsak una yan, nadapang ibaunan kanyak ni tatang. Taday talang tigundaway akasaritanak. Inton kuan, saan man niya tagtagari? Roy, apo, basta kasarsaritam latan. Si kanti umasidag kan kwa na, nukas di nga adda dito'y balay, kan saan nga agsasao. Wen, Lola,
Kasta talaga ti aramidak. Domingo ita, apay adi mo mapanipasyar di anak mo. Ingkay makimisa, saka ito agpasyar. Diyak kaya terumwar nanang. Kayat ko tagina na. Ay, kanayon mo takas ti rason mo, tunggal adda ibagak maipapanken ni Roy. Nakadkadlaw, adi mo kayat ti kaadda ni Roy itibiyag mo. Nanang. Apay, aging ka di itakat di pa'y nagbaliw ti riknam kenkwana. Amuyo ti makagapo nanang. Kasano ko maamapunas da ito arikrik na ek. Ngamawan basol jay ubi. Pimusay ti asawak gapukan kuana nanang. No saan na gapukan kuana? Si bibiyag pa'y kuman ni Lydia. Ay, apay. Basol ayan ni Roy no pimusay da di Lydia ang nagpasngay. Panunutom kumanante. Tunggal agpasngay ti may sa babae. Risgo ti kagubgubal na. Kaya rigan na nga adda ti may saasaka na itingarab ti tanem kadagita agundaway. Kat naglawag ti imbaga idi ti doktor kadata. Ngimato ti presyon day di Lydia kabayatan ti panagpasngay na. Kat dayta ti di na nalasatan. Di mo ka di maklon dayta. Apay adya ubing ti pabasulam. Nanang, maawatan niyo kumamot nga inaklon ko ni Roy. Nga oray saan asyak ti pudno nga amana. Nante. Amuyo mo't saan ka di? Day di asawa kat nagbali na biktima ti mananggun daway a tao. Nagsikog. Ngam inaklon ko ti napasamak. Tay ayatak day di Lydia. Ngam ti jak maaklon. Apay at tipay bunga dyan manangalilaw alalaki ti nagbiag. Apay asaan ani Lydia? Diyos ko, nante, anak ko. Mangmangag mo ka diti bagbagam. Agbasbasol ka iti kastangar aramidem. No si bibiyag pa ikumaday di Lydia, sigurado adi na magustuhan ti kasta at rato mi iti anak na. No si bibiyag day di Lydia, nalabit sa anak akastoy nga ore adda day dyan nga ubing nanang. Isa sa andak mo't siguro ang mapabasol no nadagsen man tiriknak kan kuana. Ipatpatag na kaunay ni Roy, nante. Katmadmadlaw nanti saan anasaya at apan nakilangan mo kan kuana. Sapay kuma, tagbaliw tumutla ang tiriknam para kan ni Roy. Nagkalay sa day dinanang ko, ken tinabangunak nga ama. Masikog idinti inak, manang Emmy. Biktima ti mananggundaway a tao ti inak, ngem inkalay sa latta ni tatang. Intakder na ti dayaw ti inak, ngem daksang gasat, taapaman nga impas nga inak, pimusay day dinanang. Siyak nga rod tinabati iti puder da tatang ko, ken nilolak. Nilolak ti kadwa na anang padakkel ken nang tarabay kanyak, iti likudan ti nalaos agura na. Gaputa siyak kano ti makagapo, no apay apimusay day dinanang. Ipapaimot ket di tinabangunak nga ama dagiti kasapulak, ngem agpatinggalaengan dita. Jak pulos marik na anapategak ken kuana. Ket iti na minsan
tatang. Adto yung timpa-timplayo kape. Sige, edi sumlatan di talamisita. Aywan, adda tinapay ginatang ni Lola tatang. Kaya't mo tayalaan ka? Oras siyak ngamin, kaya't kumutimangan iti tinapay. Agkidantan nga merienda tatang. Apay, asino tinagkuna kaya't kakagiddan nga merienda? Ha? Kaya't ko lang timakilang lang kada kayong agmerienda tatang. Mailiwak namin una yun kada kayo. Adula amin nga mom. Ha? Ala, pumanaw ka dito itadar aramidag. Diyak kayo ti may istorbo. Agmerienda ka asiksika. Tatang? Anya pa'y lati mutmut talingam dita. Pumanaw ka na. Uwan tatang. Sige, panawan kayo pa'y. Mapayakas tititrato kanyak ni tatang. Talagang atasanak ka na patagkan kwa na. Ngam saan? Amo ka na bannog lang ni tatang. Gapoy ti trabaho na. Napatagak ka ni tatang. Sigurado day ta. Iso sana rumbang nagpailoy sa kitiriknak. Sana rumbang nagsangitak. Awan kinapudno ti pampanunutak. Asahan na ka na patugitamag. Nabannog lang ni tatang. Wan, nabannog lang. Isa na podot ti ulo na. Aramidom dito, Roy. Ni, agmermerienda kamot gayam. Owen, Antinida. Apay, asaan nga dyan palayo ti pagmeriendaam? Saan ayang awan sarag ita ni tatang mo? Awan, Anti. Ngam di na kano kaya ti maisturbo. Isa pinapanaw nak. Ken, awan mo't ijin ni Lolak. Ada na panan na. Iso nga'y mayak langan dito istor. Pang-urayak ka ni Lola. Ay na, kaasi kamot nga rod no kasta. Ala, kaduaan ka nga rod nga agmerienda. Uray siyak, mabisinak matan. Agyaman na kanti. Naimbag ka pa'y tada oras mo sumango kanyak. Ngam ni tatang ko. Awan. Kasla kay kaya't na pa'y tagmay-may sa. Ngam ti makisarsarita kanyak. Amahan no na banuglaang di amam. Si kalatan ti mang paspasensya kan kwa na. Kastamot tar aramida kanti. Ngam apay nga ta kasla kaguranak ni tatang. Kasla dinak makit kita. Ada nga tabasol ko kan kuana, Anti. Awan ti basol mo, Roy. Uray kitaam. Agbaliw tumutla ang titrato kan ni tatang mo. Sapay la kong mga ruta kastang agpaiso, Antinida. Ngamin, ipatpatag ko unay ni tatang. Ado ti kayat ko ngay baga kan kuana. Ngam awan kong daway ko amang ibaga. Kasta ka di. Kas kumaitian niya. Kaya't ko ngay baga kan kuana patpat ka kunay. Kaya't ko tagyaman kan kuana. Ta ipapaay na ti amin nakasapulak nga gadadal. Diyak maibaga day ta. Tadinak mo't ngamin kaya't akasarsarita. Pagtasin mangpot kayong tatang. Abay, ang nakaring ka pa ilan. Di mo kunaan nga, inor-oray na. Kasatangar tatang. Amangan ngamin na mabisin kayo sumangpot. Iso ako nakin ni Lola siya akong timanguray kada kayo. Inakpay sa gana ti kanan nyo tatang. Diyan kaya ti mga maulaw
Ha? Ala, ay, mabit lang tatang, tasibayin kayo. Itugaw nyo pa ilaang. Ang mga numatumba kayo na ipilit yung timagnama pa rin silid nyo. Maula ho. Talaga. Atay ta, may patugaw kayon. Mabit lang tatang ha. Mga laki ti pang banyos ko kada kayo. Tapno makaginawak. Ha? Ala, nakaturog matan ni tatang. Apaman anay patugaw ko dito yung sofa. Kunana maulaw. Nakaturog matan. Sana balik. Banyusak lata tapno makaginawa. Kalpasan na. Mga alak iti uliskan pungan na. Dito ilatan sofa ang maturog. Tadyak mat kabailan nga yakar iti silid na. Anay ko, nagsakit tulo ko. Nasaya at nakariingkan. Nalaus ka no ti bartek mo asim mangput idirabe kuna ni Roy. Nagado nga minti na inom medyo balay ti kaopisina ak nanang. Jack pa nga rudan malagip no kasano ang nakaawid ak idirabe. Ani, dituyak mo't gaya man sofa na turog nanang. Wen, tanalaus kat nga rod ti bartek mo. Dandani di ka makakunail. Kat ni Roy tinagas asikaso kan ka. Di nakmatrineeng tapno natulungak kuma. Anya? Binanyusan na ka, sana kanto inyalaan iti ulas kan pungan mo. Amangan kanono malamiisan ka kat agsakit ka pay. Tatang, at itinapudo ta kape mo. Umigop kan, tapno mapudutan ti rusok mo. Mala, inumumunday ta kape at tinimpla ti anak mo. Roy apok, umunakan nga agar mo Sara. Adapay sarat mo di pagadalan, amangan numaladaw ka. Un lola, sige nga ro tatang, inak agar mo saran. Makitam, no kasano ti panangasikaso kan ka ni Roy. Saan ka kadi amabain kan kuana? Nagubing paylaeng, ngam amuna kan ataripatwen. Sana kasken ka, aday tala balikog apa nagpampanunot mo ti pagturturayam. Iso asaan mo ang maipatag ni Roy. Nanang. Sapay kumata saan pa'y analadaw ti amin, nante. Agbalbaliw kan. Agingga asaan pa'y anaduktalan ni Roy ti kinapudno. Asaan na ka apudpudno nga ama. Ama nga nuguraan na ka iti kastaunay. No bilang maamuan na ti pudno. Gapo iti naalas at ratum kenkwana. Itilaksid ti marikriknak, asaan a panangipatag kanyak tinabangunak nga ama. Ken iti di na panangikaskaso kanyak, inaramid ko lata ti pagrebengak kas anak, manang Emmy. Jak pulos na gimula iti sakit tinakam kenkwana. Ngam adda dagiti gundaway amasipsiputak, akit kitaan nak ni tatang. Jak amo no anya ti adda iti panunot na, tunggal mapaliiw ko akas jay ti jarna. Naglabas pa'y titawan kat nagtengkon ti sekundarya. Kas iti sigod, ipapailatan ni tatang ti amin akasapulak iti panagadal ko. Ngem kaskas di nga awan nagbaliwan tinalamiis apan nakilangan na kanyak. Agingga ididimteng daytoy apagteng.
Lola, anya tinapasamak ka ni tatang. Apay nga intaray dagiti kaopisanaan na dito ospital. Napalalo ka no ti panagsakit ti tiyan na. Kung na jay nadaanod ko itay akaopisinaan na, amay sa kadagiti nang itaray kan kwa na ditoy. Diyos ko, apay nga tan. Anya nga ta tinapasamak kan kwa na. Sapay la kumata saan na grabe ti sakit ni tatang, Lola. Abangan no gapo daitan iti kaiinom na iti arak. Di namat namin maikat ti arak, Lola. Nagtangkan tumot namin ti ulo na. Anya nga ita? Mala sa dabalay tamatamtamingan apok. Ti kagdanag. Mamati ak nga awan ti dakes a mapasamak ka ni tatang mo. Sapay la kuma, Lola. Tadyak kahit nga dadakas sa mapasamak kan kwa na. Mapanak itayan ti chapel ti ospital, Lola. Diyak kahit nga dadakas sa mapasamak ka ni tatang. Inakagkararag. Patpat gakunay ni tatang, Lola. Patpat gakunay. Una yun, nante, anak. Una yun. Nanang, saan da kakasyan? Pangasiyo. Kasano ko mga aramidak na itangay. Kat naglawag di imbaga ti Doktor Asakit mo, anak ko. Nanang. No apay mo't ngamin nga inabusong ti bagim, nante. Anya nga ita, aglalaukan ti nadoktalan dagiti Doktor Asakit mo. Tirikat na, nakaroon. Saanan na basta maagasan akas iti imbaga ti doktor. Nalabit aday ito yan ti dusak, nanang. Ha? Nante? Nadusaak. Gapu iti naalas at ratok ka ni Roy. Ha? Sa bagay, maaklon ko, nanang. Talagamot ngamin anadak. Saan? Di ka sumuko, nante. Agki daw tayo iti opinyon iti sabali a doktor. Saanan, ano? nanang. Saanan. Sayang lang ti mabusbos. Haramatan lang ni Roy iti panagadal na. Ti busbusag ko mga agpahagas. Ha? Kaya't kung tagaw iti balay, nanang. Ijay lang ti pagpaimbagag. Iyawid ta kuman. Pang-aasiyo. Anya ti ibagayo kanyak, Lola. Apay arimor tayo pa iti silid ni tatang dito ospital. Ken, dito ipay suli apasit to ospital tinapanan tayo. Dito awan unay ti matatao. Roy, apok. Iyawid tayo ni tatang mo. Ijay laangan balay nga agpapigsa. Anya? Angam, madlaw nga kapsot pay lang ni tatang, Lola. Iyawid tayo kadilatan nga ure kasjiti lang nga na. Apay, Lola. Anya kada talaga ti sakit ni tatang. Apok, di ka kumamakmaklaat. Liver cirrhosis ti amam. Saan laday ta? Adapay sa bali a sakit anaduktalan ti doktor akimpot iti amam. Kinapudno na. Agkomplikasyonan ti sakit na. Anya? Kasano napasamak na ita, Lola? Apay nga kalata na daan iti kasta sakit tamak? Gaputa di na inanadan ti salunat na. Inabuso na ti bagina, apok. Kaasimat ni tatang, Lola. Lola, nabayagan na kahit ko adamagan da ito kada kayo. Nga magdua-duaak. Anya day ta, apok. Siyak ka diti makagapo.
No apay binaybayan ni tatang tibagina. Sipod nga minadan pohot ko. Kanayo na nakasjay ti jar ni tatang. Amok, kagoranak, marikiriknak dayta. Ngamjak amo ti makagapong agpapanita, Lola. Apok, kinapudno na. Nabayagan na kayat ko nga ibagakan ka ti makagapo. Ngam nagamakak ta mga nuguraam ti amaam. Ha? Iso nga ingkadang ko ajak laangan ibagbaga. Tanam na maak nga agbaliw pa ititrato na kan ka. Ngam napaayak. Ngam itataadan na anay anakam mo. Panawan mo't siguron. Tapno maamuam ti amin maipapan iti pudno akinataom. Lola? Dumgag kapok. Taisalaysay ko ti amin. Nasaririt ka, Roy. Nawada ti panagpampanunot mo. Iso akid daw ag tinaan-anay apan nakaawat mo, apok. Sapay ko ba? Tamapakawan mo pa'y ti amam. Dumngag ka, Roy. Isumat lagayam, ajak pulos na rin na ti pamatag ni tatang kanyak. Isumat lagayam. Pakawanan na kapok. No inlimod ko kan ka ti kinapudno. Nasakit para kanyak amamo am ti pudno. Ngamjakon kabailan nga ilimod pa'y. Lola? Anak na ka, day di inam iti kinabalasang. Sikog na kan, idi inayat ti anak ko day dinanang mo. Inaklon na ti amin. Agraman ti napalabas ti inam. Ngamdaksang gasat, tay di impas ngay na ka day dinanang mo. Isumutan ti ipupusay na. Katsika ti pinabasol ti amam, iti ipupusay day dinanang mo. Lola? Amok na sakit para kan ka na ito'y anaam mo ang amok. Ipatpatag kaunay itilaksin ti amin. Iso anin amnama kadumtang tubat lang ti aldaw. Amay parik na kan kanitatang mo ti pamatag ti may nga ama. Kat mapanag nakakitaan. Nga iti kaunggan na. Ipatpatag na kaapok. Isu na laang tamailuy-luyos tirik na nagapo iti ipupusay day dinanang mo. Diyak mo, noan niya ti agbalin nga epekto na ito'y kaapok. Di ka mababalaw no bilang guraam ti anak ko. No bilang guraam anak. Gapo iti panangilimod ko kan kay ti amin. Pakawanan na Apo. Lola, awan ti rombang nga ikidawan nyo kanya kidi pamakawan. Tasipod kinaubing ko. Nariknak tinalaw sa panangipatag yung kanyak. Itatanaamwak ti kinapudno. Ting-ting-itingag kiti kaunggak. Nadarmusing agurak para ka ni tatang. Ngam, awan na pulos, Lola. Nakargaro pa yamariknak tinakarapan na ipatag ko itakan ni tatang. Katbayat niya dapay gundaway. Ngay pariknakan ko na dayta. Aramidak ta amin nakabalak. Tapno marikna na tinalaw sa kinapatag na kanyak. Saan katakas na bangunak lang, ama? Nadikat kas puno nga, ama.
tatang, kamusta kayon? Ada ka di mariknayo na sakit? Mabit lang tatang ha. Alagti ka ninyo. Amangan numabisin kayon. Roy. Apay tatang? Agyamanak. Idi kinaanos mo amang taripato kanyak. Rumbang lang nga taripatuan kayo. Tama kayo. Responsibilidad ti anak nga iwanan ti amana. Saan ka di tatang? Mababainak ka. Dahil tilikutan, nagitisaan anasaya at ngayon pakpakitak. Sipod kinaubing mo. Di pulos kinura. Nakarkaro pa'y ngayon pariknam. Di kinapatikukan ka. Isama kon konsensyaag. Pagbabawiyag ang ingat maudi nga angas ko. Di naramit ko kan ka. Pakawanan lang. Awan ti rumbang nga ikigdawan niya iti pamakawan tatang. Ipatpatag kayo unay. Isungawan anyaman na kanyak dagiti napasamak iti kalabas. Dakil ti basol ko kan ka, Roy. Gapo, idi sakit tinakam ko. Idi pimpusay. Tinam. Imparik na ti kinapundo. Asaan ka po? Di mo ni balikas tatang. Pangasim. Tinapatag. Naimulay ti panunot kan riknak. Nga ipatpatagnak nga oray sungani iti pakpakitam kanyak. Anak ko. Ha? Italan. Anang nagakday ta balikas. Manipod kan katatang. Umdasan day tamang punas. Iti amin na sa mamarikreknak. Ipatpatag ka mataunay-unay tatang. Pangasip tagpaimbag ka. Lumaban ka. Kaya't kung agdadan na tayo pa'y kadalola, iti mabayag. Kaya't kung ay parik na kada kayo kan ni Lola, nukasan na ti kinapatag yung kanyak. Kagrunaan na. Kaya't kung ay sagot kada kayo ti panagbaligig to tatang. Ipatpatag kayo unay. Rumbang la taripatuan kayo. Rumbang la pagyamanan kayo. Taoray no sa inyo na matadagos ti kinapuno. May papaniti kinatawag. May papaniti na pasamak iti day di inak. Diyan pa idam kanyak ti kundamay. Ama si rayak ti lubong. Kat bandaan kita umnong edukasyon. Kat para kanyak. Sana magatatanday ta kayo naramit yung tatang. Ang yaman ang ulay ka na kayo. Daydi akanito ti karagsakan a pagteng iti entero abiyag ko manang Emmy. Ti manggagak nga insawang tinabangunak nga ama ti balikas nga anak ko. No sigud asaan nga iparparik na kanyak ni tatang anapategak metlaeng ken kuana. Iti daydi akanito awanen tinakalakped pay iti amin manang. Tamalaksid nga awagan nakon iti anak. Impakita ken imparik na napayan kanyak anapategak met ken kuana. Kang ronaan ti amin, isu ti panagkid daw na iti pamakawan
Gapo ta nagpailuyos, iti sakit tinakam na, iti ipupusay, day dinanang ko. Nasurok ang makatawan, manipod na duktalan, ken nakigubal ni tatang iti nagkomplikasyonen a sakit, akimpet ken kuana. Pimusay tinabangunak nga ama manang. Ngem nalagaan laengen anaawat mi ken ni lola tinapasamak, taimbukbuk mi amin a panawen, ken panangipatag mi ken kuana. Itimot biyang ko, uray nga ta no nasurok la ang makatawan, arignan tong palbiag para kanyak, dagidi a kanito, anariknak ti panangipatag kanyak, day dinabangunak nga ama. Kang runaan na, naipapasko tinangas asikaso kan kuana, kas pagsubad kumeten, iti panangitakder na iti day diinak, kan panangalangon na kanyak. Dua atawan tinapalabas manang, si marunumot apimusay day di lolak, nga iso tinangipananam kanyak, iti nalaos apamatag, sipod kinaubing ko. Pudno nga awandan nga agpadpada iti denak, ngamjak mailibak, anagbalin a kompleto ti kinatao, gapu kadakwada. Kat agnanayon day ta abigbigak, nga utang ko anaimbag anakam. Itamanang adametan pamilyak, kat naragsakak akanayon amangis istorya kadakwada, nang runa kadagiti anak ko, iti nagdalanak iti biyag. Takayat ko ama imula iti utak dagiti anak ko, nga agbalinda ko ma ama nagpakumbaba, kan saan arumbang amang pasakit da itirik na, tipada da a tao. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Roy. Pagayam ko aroy, mamati nga ado alwa ti nagarubos, kabayatan ti pan nakaipatpatangatang ti pakasaritaam. No apay anak ko nakdaytoy, kastamat lang amin ti pasamak, bayat nga ik-ikan mi iti biyag ti padas mo. Dayawan ka iti kinasayaat ken kinatanok mo nga anak. Saan ka apulos ang nagimula iti sakit tinakam, iti nabangunam nga ama, iti likodan ti naaramid na, ken pan nakatakwat mo, iti kinapudno, maipapan iti kinataom. Ita adan bukod mo a pamilya. Husto ti araramidem, apal palagipam dagiti anak mo, asaan arumbang amang pasakit da iti padada, taawan ti imbag nga itden dayta. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pinto